Next leyiwani, next hi leyi a yi ri kona a Pitori. Se leyiwani i van. So ka this van na swi tiva ku munhu wo fana na Egi Mabedle a nga va a koti ku hoxa xandla ku ri Papa Rhulani a nga bukiwi, cause i khala kha vulavula xikhindi. Xingomani xa munhu u mbala swikhindi swi kahle hi mina Rhulani. Xa Chavi CMC na Twanano Maraji, those two gentlemen ne, I respect them, mara nyamutlha ni kombela ku huma ndleleni kan'we. Ni manager, mara a no rheta no vula ku hi plani kahle, hi twanana ku ri Papa Rhulani u ta feature ka van. Sweswiwani na swi vona ku vekeliwa vanhu ha ha ri ku attendiweni. Ku vulavuriwa hi vo Agnes Mabedle, main house muhulu. Lava va ri kona va nga feature ka next hi leya last year. So this opportunity ya ku wena Papa Rhulani a fanga feature yi le ku denyiniweni, and then sure ku swi nga endleka na yena Agnes muhulu a cheli xipayisisi ka swilo leswi a swi tiva, because swi nga endleka mi kuma ku Egi Mabedle a nga va a endli swin'wana ku ri live, I mean next ya sweswiwani yi nga feature Papa Rhulani. A ni mi n'wi twini ana vhele Egi Mabedle a vulavula timhaka ta ku hehe xikhindi xa Papa Rhulani swi ku tluka chakala. So sweswiwani I'm not surprised loko ni twa mahungu mo hi ta va hi nga ri kona ka van leyi nga ta va ri kona. Van i annual event leyi hostiwaka hi Chavi CMC na Maraji. Se leswi mali ta swi vula ne hi vafo hi Maraji, mi vi kahle ngopfu ka mina for the past few months ne, since hi ri ka sekela yi one, mara leswi mi nga swi endla mi ni betray ngopfu, and a swi tiva ku mi yo yengiwa hi Agnes muhulu Mabedle. So mi lexi na va ta xi vula ku why Papa Rhulani fa mi nga n'wi feature, why Papa Rhulani fake mi nga n'wi feature aka next leyi a yi twani ku ta feature, why mi nga n'wi feature Papa Rhulani, ku ri ku a hi twananini ku Papa Rhulani u ta va ri kona? So a ku na problem. Lexi mina nga ta xi vula i ku a ni Papa Rhulani a mi n'wi fakanga, fambani mi ya va na a successful event, mara ni tshemba ku ri laha ndla ti nga ba kona hi tlhela hi vuya, swi nga ha endleka ku tlhela ku va na soka. Loko se mi ni endla ku ni va munhu wo rhandza ku se ni pfulapfula tifayili, and a ni nga swi lavi, mara se ni ta ni ya pfulapfula tifayili, cause ni na problem ya ku why Papa Rhulani mi nga n'wi bukanga. Life leyi ni yi endlela straight ku ri yi ya ka yehe Maraji Twanano, yi ya ka yena Chavi CMC, ku ri va swi tiva ku ri a ni tsakangi ku why Papa Rhulani va nga n'wi bukanga aka that event. So ya na swi tiva ka vanhu van'wani ta sounda wrong ku ha Philani this, ha Philani that. Swi vava ngopfu ku kuma na ntlangu ka makhelwani va nga ku vitani, va vitana munhu wa ka Dzumeri, ku ri ku u tshama hala a ka Mapopo, u hlamala hi va yini va ka Dzumeri va kha va cina. So mhaka koho yeleyo, a ku va na swin'wani, a ku va na nchumu, ko va hi ku va ni hundzisa mahungu ku ri van leyi nga ta va ri kona hi Friday a Pitori ku ta va ku ri ti 21 ta no ta October this month, kahle kahle to this week, ku ta va ku ri na van a Pitori leyi a yi ri kona a masiku ndzhaku a Giyani. A hi next leyiwani, next hi leyi a yi ri kona a Pitori. Se leyiwani i van. So ka this van na swi tiva ku munhu wo fana na Egi Mabedle a nga va a koti ku hoxa xandla ku ri Papa Rhulani a nga bukiwi, cause i khala kha vulavula xikhindi. Se xikhindi lexiya sweswiwani xi le ku manifesteni ka ku ri na ti-event organizers to fana na ka ti-event ta so, ku nga Chavi na Maraji, va nga hi rhambi. Ni hleketelela sweswo, ende ne ni ta swi lavisisa, ni ta swi kuma. Ku ta tlhela ku va na soga ya van. A ni last year a ku ri na soga ya next. Lexi ni nga ta vula xona hi swona sweswo, a ku na swin'wana ni nga ta vula swona ku ri leswi Papa Rhulani va nga n'wi pfalela handle, it's fine, a ku na problem, mara Chavi CMC u ni betray ngopfu. Ntwanano Maraji mi ni betray ngo hafo ene na swi lava ku humesa tifayili ta n'wina na swi lava ende loko se swi ri so ni mi nyika 2 days on a serious note. Maraji Twanano na Chavisi MC ni manager Papa Rhulani, ni mi nyika 2 days. I want to prove ku ri leswi mi nga swi endla hi nge chayi kahle because a ni threaten ku ri wa ni nga bukiwangi. Why this? Ni threatena ku why mi ni betraya? Se loko swi ri ku hi sweswo a ku nge ha hi fayili ntsena, fayili yi fa yi famba na clip ku ri ni swi vonile ku swa hlwela swo fayili fa yi famba na clip. Sweswi hi n'wi vona munhu eka ku tlabya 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 tlabya, fayili ya famba na clip. Sweswi loko ku ri ku sweswiwani mi ma swi endla xikungu a main house, mi lava ku la ta kuma sponsorship hi vito ra mina kumbe vito ra Papa Rhulani, mi tlhela mi n'wi pfalela handle loyi wo karhi lowu a ni mi te mi lava leswaku ni vulavula ku ri ku a ni ta hela vulavula, ni ta vulavula. So it's fine, fambani ka van mi pfalela Papa Rhulani handle na manager wa yena, a ku na problem. Mara lexi mi ni xi tivaka i ku loko 2 days leyi ni mi nyikaka yona, loko 2 days leyi ni mi nyikaka yona mo ka mi nga hlamuli kumbe ku endla swin'wanyana, a ni tivi. Mara no vula ku a hi fayili, ku to va na clip leyi nga ta ka ya ha ra fayili. A ni chuhiseti munhu, a ni vulavuli xilo xi nga endleki. Mina philani hi mina, a ni nge vulavuli xilo xi nga endleki. Ntwano Maraji kwala nga kona na Chavisi MC kwa nga kona, swi ta mi le ku ni voneni. It's fine, na swi tiva ku mi yo cheliwa moya a main house, mi yi a main house mi fika mi cheliwa moya wo ya lo xikhindi Papa Rhulani hi nga n'wi rhambi. It's fine, mara ri khome ri nga peli hafo, a ni hembi. Mafurha nyamawu hi lexi, a ni hembi. So guys, a ni nga lavi ku vulavula swo tala, a ni tela ku la ta tivisa Chavi CMC na Twano Maraji ka event ya vona leyi nga ta va yi ri kona. It's an annual event, yi tshama ri kona ya van, yi ve kona last year, ku tlhela ku va na ti-next last year, ku va na tisoga. So sweswiwani ku ta fika ku va na soga the return. A ni chuhangi, mi n'wi byela na hi Twano Maraji, mi n'wi byela na hi Chavi, ni karhele ku lungha va ni betray ngopfu hi mhaka ya muhulu Agnes Mabedle. So a ku right guys, ku na nkingha, hi ta hlangana kona. Ende a ni kwatangi, vanhu ve ri ni kwatini, nge kwati, nge kwatisiwi. Sweswi ni swi tiva ku ni khomi ntiyiso wa swona, ni khomi fayili na ti-clip na ti-video, munhu a ka ku tlabya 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 tlabya, swi koho sweswo. So Chavisi MC, Twano Maraji, ku right afo this live ne na swi tava ko va nga ta mi xerela, va mi komba a va mi kombi. Event a yi ya va successful, hi nge sabotage Papa Rhulani, a mi n'wi rhambangi. It's fine, mara leswi mina ni nga ta mi byela swona i ku loko ku ri ku hi sweswo, let it be. Yingisela, wa vona, ku tswariwa vusiwaneni swi hambane ngopfu ku tswariwa ni la swi nga kona. Let's say loko a no tswariwa ka va Joe Williams, mina leswi ni nga wanuna, maybe va ta ki mina Junior William, Twani la ni nga tswariwa kona, Alfredo Ntimani Zandamele i vito la mina.